Kamu kayak kan? Oh, kalau suka banyak loh. Enggak. Banyak. Kenapa sih ada ikan? Oh iya, lupa. Nggak ada ikannya di pembukaan. Iya. Banyak sih katanya. Nyet yang nyet yang itu yang panjang. Tidur di luar sekali, mau kencang banget. Nggak terasa kan? Enggak. Kamu nggak pakai bantal kepala, jadi kamu kayak wah kejam udara sendiri. Biasanya kayak wah gitu. Nanti kamu udara makin banget.